Asmadihita saluhutna di bagasa bodarion patupautama pertanyaan wek mari patupani huriatta jadi dihita saluhutna nah yang holongan itu hatta na di bagas garijon do na di bagas nabe tapa hohobema taparade maroha do pikirata martang yang bema hita di bagasan rohata laupasato partang yang ataon asa toktong di bagasan pangaramotion itu hatta martang yang bema hita. Amin. Tapuji matuhata maredde mahita syabukeden nomor 110 ayat 1 dot ayat 2. Hite goarni debata ama dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot goarni todi porbadia natu mo palangit dot tanoon. Amen. Isedo najari nakok tudolo ni Jehovah jala isedo najari jongjong di hajongjongan ni habadiaon nai halak partangan na lidang dohot na iyas roha. Haleluya. Martangiang mahita ale Tuhan debata jala amanami sai urupi mahami asaunang madele hami ujuroha pogoso tuhami jala asaunang magopohu bahe kami silehon-lehonmu na denggani ujuro pasu-pasum tuhami ramoti hami asaunang marpos niroha hami tu arta di hasianganon lehor di hami haporsiaon asa dohot hami parjabar di sitianon ni akan aporsia di ho mari hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema songo patujolo ni jamita manak songon epistel di hita di permungeta di pertanyaan di bodarion iman atar surat di sada Musa bidu 12 ayat sada 1 ayat sia hujahama jala tangi hokkamuma jala peihuti utamuma di bagasar rohamuna sada Musa 12 ayat sada 1 ayat sia dungi ninna Jehovah mamadok si Abram bukas mahosian tano hagodanganmu dot sian hatubuanmu dot sian bagasnya amam tutano si patuduhonokku tuho hubahe peho gabe bangsu na bolon jala pasu-pasukku maho jala palbagaokku ho guarmu asa gabe pasu-pasu ho jala pasu-pasukku akka nama masu-masu ho jala toruakku akka nama burai ho jala dapotan pasu-pasu marhite-hite ho saluhut akka bangso ni tanoon
Jadi bukas masih Abram, songon nani dot ni Jehovah tu ibana, bukas madot silot udur dot ibana. Marumur 75 tahun si Abram, dina bukasi ibana sian Haran. Dungi diarahon si Abram masih sarai jol manai dot silot anak ni hahanai, rodi sude nasi namut senap nasida, dot jolma akana tinuhor nasida di Haran. Jadi bukas manasida laho tu tano Kanaan. Jadi tolhas nasida rodi tano Kanaan. Diliati si Abram matanoi satu inganan ni si Sikem. Rodi tobak mere dunga di tano ihyan halak Kanaan i didapot. Dungi Roma Jehovah dida si Abram didokma. Tupino parmu malehonokku tanoon. Jadi dipajok di sisa langgatan di Jehovah nani idanai. Dungi borhat ma ibana siani tu sada dolok natukan habis saran di Betel. Jala di pagohon udung-udungna tukan hasudutan di Betel. Jala tukan habis saran di Ai. Jadi di paulima di sisa langgatan di Jehovah. Jala di pajau-jau goarni Jehovah. Dungi bukas musesi Abram laho dopak dang sina ima sahatna martua do natumangion hatani di bata jala nau piopsa. Amin. Martangiang mahita. Tebata amanami na marhabang sa di banua gijang mauliati ma di tonga-tonga ni persauran na badia di Boringinon, di tonga-tonga ni Huriam songoni nang ruas ni Huria na mangihuton ibadah noaing marhite-hite media. Rap sada persaura kami memuji pasangak guarmu na badiai, hipas daging nami dohoton di nami. Jehovah debata amanami di bagasan Boringinon naing bigyon nami hatam. Asiroham Tuhan pergogoy maroha pikiran nang tod di nami. Asanggiat hatami terjalo hami boy huatu si hami terhangoluo kami songon aka sisyamo hami asimaroham mali Jehovah marhiti Jesus Kristus permudu-mudu mahami jalo tangyang nami. Amen. Hatan itu hata ojahan jamitan di pertangyangata Boringinon tersurat ma di buku panurirang Apostel Paulus tuhuria Rom di bidu 15 ayat pitu rodi ayat 10 songonoma hatan itu hata ucahama dihita dibaheni masih jakonan mahamu songon pajakonon ni Kristus dihita bain hasangapon ni debata ayoddo hudo naung gabi pangoloi diaka natar sunat do Kristus alani hasitongan ni debata lau pahoton baga-baga natu akka oppu najolo alai dipasangap akka sipili guido debata ala ni asini rohana
songon naung tersurat. Alani ido pujio kuho di tonga-tonga ni akasi pilibegu jala ede honok kuma guarmo. Jala didok dina asing muse marolopolop mahamu akasi pilibegu rap dohot bangsona. Jala dina asing muse puji hamu ma Tuhani sudi hamu akka si pilibegu jala pujion ni saluhu akka bangsoma ibana. Jalan didok si Jesaya do muse arong masugot urat ni si Jese jala hehe ma na manggonggomi akka parbigu tu ibana ma makirim akka bangso. Alay gok ma di basa-basa ho debata na punana pakirimoni tuhamu regam ni halalas ni roha doh dame di bagasan hapor siaon asalam sumurung hamu mapakirimon pinargoguan ni toddi parabadiya olak nidong saha ni turpukta. Huria na nihaholongan nito hata molo adong di tonga-tonga ni parsaoran wajah baru manigor itor tusido laun si malulungta jalamar panukun di bagasan roha isidona sida. Dungi muse molo adong nato puro tu parsauran hape dakia hierro mar parsauran alai itor topui mana ro songodi seakan-akan bertobat itor tarsonggo do aka namar parsauran na sering di tonga-tonga ni huriai ay bahasa roya te bahasa songon naro amat tahun suhi amar minggu nalai termuncul di mana ngatolu bulan dakyabe terida bahkan 3 tahun dakyabe mana mangujak kopakna si majojakna tu pertanggiangan roh tu gereja alaina 2 mingguan hubereng songon na rajini bana bahkan molo tabereng muse aka parulaun naso gabeyak maneng parulaun si pelebegu pangalahona do maneng tingkah lakuna do si pelebegu hinorhon ni turpuk taon manigor tarsongkot do hita puasa maneng roy bahkan arong do muse nama dokon dusadam maho ulo doran mabain akan nasotamayan non dau sirma inna aksugeri ro tu perminggu tatopu namar jengkoti ulu do bubar perminggu nanti naro nuangi buano hape na yang mamereng do imana nang doh ibana merminggu ingin mengenal Kristus imana masa di tonga-tonga huria rom adong namar sunat adong naso marsunat jadi di teki persauran ni namar sunat holaro naso marsunat marhua roon aiso dison haluaon aiso itadaung Kristus songonima bahkan iusir igusur moloro tu persaurani naso samarkana manang naso sahomna marhua roon anak pola dohoti usir hamu mabain hapena nang mabigi hatani de batado ima na pinaingo ni si Paulus tuhuria Rom asaw nang masa akasi songoni naing marapa hamu mamuji pasang aguar ni debata nang pe marharoroan na berbeda-beda nang pe taanggap na sida ala pangalahona si pelebegu nang pe taanggap na sida ala pangalahona hahudaron taanggap berdosa dang layak marparsaurat do pahita alai hata ni debata di bagasa tikyon pasang goar ni debata dak pola marukurani
sian harorona sia dia do alai iko mersada mahamu pasang guar ni debata di bagasan Kristus di baheni masih jakonan mahamu songon pajakonan ni Kristus di hita ai sian hahudaru do hita di jakon Kristus ai sian hahulomon do hita di jakon Kristus songoni manang hita majakon akana di habirangta di siamuta molo apalaro ta bereng ta anggapi aka perulau nahodar hape romar minggu didokon jakon hamu manasida unang usir hamuna nasida alai peraturan ni huriat tan waing molo semar masker dang boy masuk gereja hape hata ni dewata di bagas setikion jakon hamu manasida ra si paringganong moraon iko paradiota ma masker tuak kana somar masker merhiti-hiti hata ni tuhatawang asarap tajakon aka dongata marparsaurat di bagasan Kristus nang pe berbeda karakter nang pe berbeda latar belakang nang pe sian hahulomo do ibana ro manang sian hado sauna ai didok Tuhan Yesus do Roma mu tuau naluja jalan nasorat naluja do nasorat termasuk doi akka namar dosa termasuk doi akka namarulahon hahulomon di bagasa turpuk tom memang didokon si Paulus ima akka si pilibegui holan ukuran sian naso marsuna doi do sian naso halak Jahudi alai didok tuhata marhite-hite apostol Paulus jakon hamu manasida songon pajakonon ni Kristus sisada roha sisada pamujion sisada persekutuan di ayat 10 ai gabi pangoloi dia kana tarsunat do Kristus alani hazitongan ni debata lau pahoton baga-baga tuaka uppu najolo jadi adong do memang di pasahat opung ni Israel ikom marsunat jadi molo ditulupi Jesus pe tuhatai na marsunat hinorhon ni ima pengkenapan na pinabua na pinapatar ni aka opunasida na jolo alai dang gabe i ukuran ni na marparsauran tu Kristus gabe i sada pitu masuk tu parsauran ni tuhata Yesus Kristus tu hamatian nai nang tu hanguluan nai kebangkitan nai nang tu na manai kibana tu surgo ai tu sido hita di parsaurhon alani tangadong perbedaan ni na marsunat dohot na somarsunat alai gomosma masih jakono ni lao mamuji pasanga gowarni debata jadi unang songon aga jamita naung salpui merasa hita tikos di bagasan Kristus alai ala tagusur dongata ala suguro hatta mamereng aga na ro sian horong hahulumon gabe dau hita siat Tuhari jadi takas merhiti turpuk taon ikon mian do di hita ima nama si jakonan di bagasani ai nangek doan noni lam berubah maneng lam merdinggan dohot hatani debata alani unang gabe ganggu aka parsauran unang gabe mian di tonga-tonga ni aka hagut turon di doko turpuk tomma di ayat 10 tului alai gok ma di basa-basa hod debata na puna pakirimoni tuhamu regam ni halalas ni roha alaba halalas ni roha alamian dame di bagasan parsaurani alamian dame di bagasan parsaurani 2 tahun sedadoi di bakorhonna di nguluni ha Kristenon molonunga dame las maroha molo las roha majakon dongan nangpe di bagasan hadusau ni tu parsauran alai gabe tubuh do desi nang hadameon lau pasangap gowarni debata
asa lam sumurung hamu mapakirimon pinarguguan ne todi porbadia. Jadi aka naung marhapor siau tu Tuhan Yesus Kristus dang adong bedi ibana ima penilaian negatif tu aka horong na berbeda doho ibana bahkan doho ugamo na asing asa terhida ubalgaro pakirimota taringot tu banua gijangi sian nasida. Jadi marhiti-hiti turpuk taun takas mahita pinarguguan ni todi porbadia laho mangulahone las marohata majakon aka pardosa roh tu Kristus roh tu Tuhani gabi tubuh madame di bagasa rohata mardame mahita doho aka na mangulahon nasida mardame lapatanna dang saulaon do nasida alai ta ampuni manasida unang gabi mardosa hita hinorhon ni dosa ni halak ala ni margugo mahita akamanga kainang mangulahoni di bagasan ngoluta. Amen. Martangiang mahita. Debata jahuba manami na marhabang sa di banua gidzang mauliate hubasa tami di bagasa tikyong tari parhatam na badiay tuhami manuturi mangajar-ajari hami asa anggiat hami Tuhan setoktong di bagasan habadiyaon ala todim tod di perbadiay domian di hami setoktong hami mangolu di pakirimon di angoluan na sa leleng na ala ni ima li Tuhan gabi di permudu-mudu hatam hami asa boy hami majakon perdosa di bagasan ngolu nami majakon aga si pilibegu tu sada parsauran unang gabi ali Tuhan hupasiring hami sian rohanami nang pejonon nasida hudura pahami alai se asing penilaian nami tu nasida alai hatam di bagasa tikyo manuturi hami asa mampu hami majakon nasida hinorkon ni dame na sumurung na sian hoi nung mardame hami doho nasida hujakon hami nasida di hasitong ami gabi tubuh madi hami las ni roha dung las roha nami gabi setoktong mamian di hami dame na sumurung na sian hoi gabi setoktong mahami memberitahon barita nauli dapola sian simakudap dapola sian hata alai sian parangin nami maradupon akapardusa tuhami nang maradupon ho jahu badebata aman nami saya manok tong matod di mimian di hami asa margugu hami maparangihon hatami asimaroha mali jahu badibaga sa tikyon hubon hami di tangyang nami aka ruas ni huria nang aka parhalado ni huria na mangadobi ima duka cita di bagasan sadaryon asa homa na mga puli na sida nang aka keluarga pe mulodong ruas ni huria di nahurang sehat manang nabadabu tu parsahiton tuho pasat tami Tuhan apulabu pargugoy na sida lehon hamalumot ti nasida mamasu-masu maho Tuhan di bagasa saminggon tuhami nang tuak ari-ari na mangihumpe aka na mangulahon-ulahon nami hami gabi tari parmahatami marhiti-hiti sa luhun na pergulumiton ni ngolo nami asimaroha mali Tuhan di ruas ni huria na mungkin di zaman na semakin susah nuaingon ima lam boy na sida marhamalason mangihuton ima parmingguon nang partangyangan hinorhon ni nasuboy hami marparsauran jonok-jonok hinorhon ni ikon melalui media sosial hami lau pasahaton nang mamuji pasangak guarmu nabadiai olo sipata rohalosok di ruas ni huriami alai marhite tikyo Tuhan bagirgir maroha nami pasangak guarmu nabadiai asiroha maleza huba lam tambay manang akapasupasum ni ruas ni huria asa anggiat boy Tuhan dihuton na sida aka ibadah marhite-hite live streaming na pinasaha ni huriami posdorohan nami Tuhan tangihon mudo tangyang namion marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mari dehita
laos diuduti tangyangan non. Martangi yang mahita pinuji pinasangak maho jaho bana di surgo amanami marhite Yesus Kristus di hamalati rohanami do asidol tong ni roham di ari nabi sahomi Tuhan di bagasa sadarion semadogo ni ari satu proginon dari Tuhan toktong do peho miat dihami jalahami miat diho bartolo menrap pengulauan nami nak songoni boy di papungo hami Tuhan di bagas joromon suak songoni ruasmi di bagas nabe mangikuti huton dohot pertangyangan sian huriam di bagas borngenon mulai tema Tuhan dak kurang mananga hari hami di pematak perdagion dak partot dion diasini rohami boy hami tutu mamuji pasang pokko di bagas borngenot di tonga-tonga ngulu nami na toktong do pena mengadopi ima nama sari tonga-tonga di portion dari Tuhan Tuhan maulia tema di bagas borngenon nunga tari parhatami marhite na posom asa malua hami tutu sian akka holomon jalai pai baru rohanami sigano pari dingulu nami Tuhan asa boy tutu hami mengadopi akka nama sai nak songoni mamuji pasang pokok di tengah-tengah ngulu nami asi marohamal di Tuhan sai paholak siak kami tutu akka nama saon asa boy be hami yang gulmi tobar tolomoni roham terpuji maho Tuhan takas di wotoho gudang do tutu na huwa do pihami di nama saun terlemu bima di parminggon nami new normal sipata molo sotu do penahami mengadopi akka protokol kesehatan saya sungguh di roh hado pikiran nami asaboy hami mangihut toni ale Tuhan jala saboy hami tutu marminggu hobar tolomon roham Tuhan niat di bagas joromon natu do boy menampung akka ruasmi hobar to nabi natupan akka perhalado di new normal saya sungguli mana sida boy mangihut tot nama sauna di Tuhan di parminggo new normalon asa boy marture doho dengan Tuhan asi maroham takas di bothoro Tuhan akka nama saon tung maoldo dia dopi akka masyarakat nak songoni di tonga-tonga ni bangsonami alai mangido hame tuho akka bisuk hapistara di pasahatoro Tuhan akka pemerintah lau menikapi lau pabuahut tu masyarakat akka nama saon secara sosialisasi asari boto masyarakat Tuhan nama saon na dia do boy sadopanna na dia do boy si jonohanna na dia do boy si ahanna asa malua sian akka nama saon oleh Tuhan nak songon itu akka parameris Tuhan setabai habisuhon habistaran lau pabotohon marhide akka media tu akka masyarakat asa boy masyarakat Tuhan menanggapi doh menikapi akka nama saon menanggapi makorhon hamaolon doh akka dosa itonga-tonga ni masyarakati asiroh hambal itu Tuhan tekas boto hami tung masai tabado tutu akka nahona rongom tu virus corona wad sigano pari tonga-tonga ni bangsa namion alai molo pikir hami Tuhan sian rohanami songon hajol maon daktuk kami tutu pasisi honi alai saya ajari mahami mangula matot dimi di hami ganup asa boy hami Tuhan lao palauhon akka nahurang denggan sa tonga-tonga ni panggulumiton ni ngulu nami terlumubi ma asahu boto hami sitot dongon nami di tonga-tonga ni ngulu nami na pinasahami terlumubi ma Tuhan di masyarakat akka nang bebas sonari melakukan akka aktivitas sai parbisuhi nasida sai pargogoi nasida terlumubi ma Tuhan di protokol kesehatan
Ayo boto kami Tuhan, saya na kurang doa ka pangalahon nami. Alay unang manyak gabi masih tihak kami itong atongan ngulu nami, jala unang masih uhuman itong atongan ni akang gulmi ngulu nami. Terpuji maho Tuhan terlemu bima hubok kami di tangyang nami khususna ruas ni huriam HKBP persiapan resort jerujon. Sian akka dadana na met nama godang akka natoras na tua-tua say homa manggongkop pami. Terlemu bima Tuhan nasuboy tutu kami masih jonokan di tonga-tonga ni huriamon molodung kami marminggu diaka dadanak naksongoni akka naposo naksongoni dope Tuhan akka nama tua asiroham saiboy matutu waka najapokon kami memuji pasangan poko di bagasal las niroha jala boy kami masih jalangan boy kami jonok-jonok lao makatai asa boy kami tumarsaor di bagasan dengan doh dame nasiak koi ido hirim ni rohanami jadi doh persen nami Tuhan saya baima kebijakan-kebijakan nadenggan tu pemerintah nami tukpe nangadong akka pemerintah nami tu macabut aknang di atur khot tu masyarakat nasil dengon unang gabi inian mabayan gabi kebebasan di masyarakat lau mangula ako silon nabi gabi soriboto lau mangulahon ima hobar tupasisihod diri nabi sian akka namasa telumbu bima virus COVID-19 dari Tuhan. Tuhan segong memahami saluhuna asaboy hami tutu itong-atongan ngulgum nami manggumit hobar telumbu bima gabi puji-pujian. Dia kaya nakon nami Tuhan nasubudo pe na tutu marsikolar ho normal. Tung dia pe aka kebijakan ni aka pendidikan. Saya patonga tu nasida boy nasida manghutoni. Adong aka na boy tutu lao mangadobi di bagasan aka hahipason do tapistaran. Patu pama aka sepatu pau na hobartusi talumbo bimani tonga-tonga ni keluarga. Songoni akan lao paujuk ko parsikolanna. Sehoma na masu-masu jalaboy na sida po jukoni kepada teman raham lemma aka kebijaksanaan siya nakasikola nabi naksoni pe Tuhan asima roham jakar danak nami asaboy na sida tulus lao mencapai aka cita-cita na pinasahap mutu na sida Tuhan soni pe Tuhan dinamaului karejo naboy berkompetisi di bagasan nakatikyon Obar teman roham maka pemerintah mangan aka bidang-bidang karejo nasik pe nalao merekrut aka tenaga kerja. Mangidu hami tuho saya sungguli ma aka roha pikiran nyakana konami asaboy nasida majalahi jala saya patulus lakana sida hobar tu aka talenta-talenta nasida Tuhan. Homa dongani homa pergugihon jala molo mengikuti aka kompetensi pena saya homa nama alian nadenggan na ulitu nasida boy nasida mengikuti bartu asini rohama li Tuhan. Tuhan wasa tami do tutu daging pamatang dato dinami tuho talemu bima di bagasa bornginon lembari hami borngin pengalapan gugon baru palua hami sian akamara naksoni aka pangujunan asa marhahi pasot behami Tuhan boy dungo tu ari marsugut tu ari atur sebato mut hami asi marhama li Tuhan mula tungarong akar wasmi di bagasa persahiton hirim rohanami Tuhan peluang munasida sianak kahagal leon persahitoni lam tu hipasna di daging pamatang nasida li Tuhan dina mangadopi naksoni dina manguduti akka gulmi ningudu na pinasahami terpuji maho Tuhan di hagal leon nami tutu sipata olor hai merdosa merupudungan nami terluwi merupukko alai para sirohana semburung do Tuhan jurasi hodo dosa dohot akka panglason nami oleh ate ma Tuhan asa tamatu Tuhan memuji pasang pokko jala satalup hai mat jalo akka pasu-pasumi Oma Tuhan tangiang eli-eli no pasatami holam mangasahon koordinatmu Tuhan Yesus Kristus asi maroham dihami amin.
suhamio Tuhosa sehonda memi saya pehotambi Tuhale Kutua gugumi di portibio ban maatuhan amauran dilas niro Tuhan tuna marsaki tuna dangoli gabi pangapuni pasusuhayo kuasa sehoda mimi Tatangya koma peliatang martanghiang mahita. Aliyama nami na di banua gijang Kodo aroroan ni salut sileho-leho na dinggan Do nasa ulibasa na mauliutus Upasat tami masin alohami tuhami pilan nami tuho Sejalo may gabi na husus di jolom Pasu-pasu may jalaramotia sa prasyang hami pilianon Pati bulhon harajam itong-atongan ni huriam do di portibion Buhay maruhanami marhite-hite todim Asalam tadahami gudang ni sileo-leom itu hami Asalam girgir hami madok moliate tuho Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami Amen rapi tamangido di tangiang aliyama nami Aliyama nami na di banua gijang Say promadia magwarmo Say Roma harajammo Say saut malamonuham di botongon sohon na di banua gijang Leo maduhami sirarohang uluas siapari Sesama dosa nami sompanesa nami Di dosa na idongan na mardosa tuhami Unang kami tugyo tu pangujunan Palua mahami siyan pamago Ay hono na puna harajaon Do tagugon Rori asang apos sa liling nililing na Amen Asin ni rohani Tuhan Jesus Kristus Do tolong ni rohani de bata ama Do persauran ni Tod di probadia mana mga ramoti Jala na mamasu-masu hamu sa luhut na Oras